Тот програм повтаряме. Слововиця. Програм о словах нашых и не нашых. Для пяных словами и слів жаждаючых. О языку и на языках. Слововиця. Витайте, дорогы радіослухачі. То Слововиця наживо з-під варшавского студія Радія Лем ФМ, але не лем, бо витают днес вас зас Тимко тай Мигаль. Так, зас маме тоту нагоду быти разом вєдно з поученых студій підваршавского и ужгородского, то уж то техніка нам дозвалят. Як там, Михалю, не тужив єс тото два тыжні за входом до Слововиці? А де? Так ми лунно было за Слововицю, што хотів им ся наляти ще пару погарчиків доброї Слововиці. То файно, я... Фіґлі фіґлями, ай. Фіґлі фіґлями, а треба роботу зробити. Правда. Но добрі, то я лем припомну нашым слухачам, же можете писати на demko@lem.fm, за то, же, Михалю, наші дорогы радіослухачі пишут и заінтересованы том Дубровом, на котрій скінчили сьме два тыжні тому нашу бесіду, але то допіро по тым, як пустиме наш джінґель и по ним ся будеме чути зас. А я знам азбуку. Уж познали мы азбуку. А як авто. Б як буков. В як ватра, Г як гора. Ґ як ґазда, Д як Дора. Е як екран, Є як єлень. Ж як жыто, З як зелін. І як ігла. И чудачне, бо на и ся нич не зачне. Ы є тыж зманєруване, серед слова заховане. Або зас на кінци стоїть и початку барз ся боїть. Дале буква Й як Йосиф. К як коса, Л як лосы. М як мама. Н як няньо. О як орел, П як пані, Р як Руснак, С як слуга. Т як терка, У як угель. Ф як файка. Х як хыжа. Ц як церков. Ч як чыжик. Ш як школа. Щ як щавій. Ю як югас. Я як явір. Букв є 32. И знакы два. Знак мягкій з твердым знаком. Так, и вертаме до Слововиці, Демко з Михалом. И так ми ся тепер, так жебы ми ся не забыло, Михалю, бо видів єм на твоїм ютубовым каналі досить недавно барз файный матеріал, ци хоснувати апостроф и евентуално де хоснувати апостроф в русинськым языку в вашым варіанті. Я думам, же, бо так ми ся припоминат, кед же тот джінґель о нашій ґрафіці, лемківській ґрафіці летів, то же даколи бы зме о тым повіли дашто ґенерално о ґрафіці, ци може в ріжницях в нашых буквах, ци в записі. Но але добрі, то уж тепер не мішайме нашым слухачам тото, о чым днес. Тото быв такый анонс на будучность, так? А, то будеш розвивав, так? Ну, направду там не є аж так много што розвивати, бо тото вопрос такый скорше просто, якбы, якый принцип ты береш в ортоґрафії, бо технічно тото мало де мусай писати, а й в лемківськім стандарті оно тоже пише ся мало де. Фактично оно пише ся авадь там, де корінь слова у вас стрічать ся з префіксом, так? Авадь у нечастых трафунках поміж приголоснов, а звуком і, де треба якбы одділити, што то там не буде ся змякчовати. І там у лемківському стандарті кладе ся твердый знак. Так, фактично, але то, Михалю, лишме собі ту тему, бо то я знам, же тема маленька, а мож бы і о ній бесідовати зо три програмы, як ми ся здає. Я бым навернув до того, што зме не доповіли і што зме не скінчили два тыжні тому. Я лем припомну слухачам, же то была тота тема, котра в Словиці была не раз, але сам єм єй реферував, а ту мам нагоду ся сконфронтовати з хоснователем русинського языка з Підкарпатя, то єст тота тема алтернациі выміны, історичной выміны звуків з о до і. Ту бесідую о Лемковині. То примір, як маме два коні, але єден кін, а дай примір, або так скоро тото, як варіанты сут у вас на Підкарпатю. Но, то добре знаєме, ож маєме домінантно у, бо найдеме го у двох діалектах, найдеме го в мараморському, якый занимат много міста, так? І маєме го в ужанському діалектови, котрый ся розширят не лиш на гибы Ужгородщину в Україні, в Закарпатській области, но і розширят ся дале на Словакы. Тото є єден такый ужанськый діалект, так го кличеме, бо він доста близько є до бывшої тої ужоцької жупы Мадярського королівства. Направду, тот старый адміністративный поділ іще добре видко по тому, як ся капчат бесіда, бо як не як, то тот адміністративный розподіл, то та жупа, она была дачим вливова на тото, бо, ну, як капчала ся торговля, як люди токмили ся поміж собов, ото часто было у якых такых єсь великых адміністративных центрах, у великых варошах, так, та воно мало свій вплив. Ну, айбо то вже утікам від темы. Айно, значить, у двох такых великых діалектах найдеме там у, значить, они кажуть коні айбо кунь, єден, так. Дале ступень ідгорі од того буде вже бережанськый діалект, ідгорі в смыслі ож по ступню еволюції того звука до і. В бережанському діалекті домінантно найдеме звук ю, што є такоє чудноє середньоє поміж у а і. Тот звук найдеме, наприклад, у языкови німецькому як самостатну фонему, значить, каждый, тко говорить по-німецькы, авадь по-мадярськы, буде чути тот звук чотко, домак окремым від звука і. То у умлаут німецькый, я знам, бо вчив єм ся німецького. Айно. Айбо другі люди то того не чути. І, наприклад, про даякого українця тот звук не буде роздільным од звука і. Они там будуть чути лишек і. І у нас тот звук тоже зачинать страчовати ся. Наприклад, є задокументовано, ож у Міжгірю, што бывшоє Воловоє, што від Кушниці не так далеко, тот звук тоже быв ще не так давно, значить, в діалектологічных матеріалах 50-х, 60-х років мы видиме, ож там є домінантный якраз звук ю, значить, кажеме коні, а єден кюнь, мосты, а єден мюст, бокы, єден бюк і так дале. А вже нынька натвердо знав, ож люди там кажуть сугубо і, бо я знав людей вдтить, молодых, а і старшых од мене тоже, котрі вже кажуть сугубо і. Значить, тот звук дале спроґресовав. І се є така його гибы натурална еволюція, бо я вижу, ож і у Кушниці у мене дома тоже тот звук зачинать проґресовати дале до і. Ну, і наконець у нашій Верховині, значить, там, де Воловець, Ужок, там, де Міжгіря і выше, там уже буде якраз на нынька лишек і. Там уже будуть казати коні або єден кінь. Но добрі, дякую, же єс тото припомнув. То барз цікаве, лем же ту нам ся являт проблем такый, в нас не є такой великости ріжных фонетичных аспектів той алтернациі, той выміны звуків. А напевно на Підкарпатю даяк мусите собі радити з тым, як тото записати, бо найліпше, жебы тото записати, мож повісти, єднако для каждого діалекту. І я ту не бесідую о тым, жебы тепер може розрушати діалекты, жебы їх даяк понижати, же тот діалект ліпшый, но але жебы быв спільный запис, як ты тото видиш? Ну, як я тото вижу, тяжко мені вповісти. Направду є два, ні, не два, є три основні никаня, як мож рішати ту проблему. Варіант первый, май легкый із стороны хосновача языка, айбо май тяжкый в урядованьови, ото поволити всі варіанты паралельно. Же тко каже на У, та най собі там і пише У, тко каже на Ю, най собі там і пише Ю, тко каже на І, най собі і каже І. Се май легкый варіант про простых уживателів языка, бо їм буде легше. Як они говорять, так они пишуть, нич, ніякої баламуты не буде. Баламута вже зачне ся, коли вам треба буде дашто глядати, бо тогды вже маєте собі міркувати. Ага, кідь мені треба найти інформацію за якоєсь слово, а як я його мав записати? Бо я його запишу сяк, а челядник на інтернет ту інформацію поклав із словом записаным по-иншакому. І Бо то з перспективы днешніх медій, інтернету, Ну, так. форматів PDF і так дальше, Ctrl плюс F і так дальше, так? То язык мусить быти системом. Айно, правда, бо язык має якусь функцію, функції комунікації і функції передачі інформації. І вже теперька в ту цифрову еру уніфікація того письма направду, ну, на неї залежить. І туйка мы переходиме до слідуючого варіанта. Варіант ортографічно укласти якусь єдну букву, якыйсь єден із тых звуків за домінантный. Наприклад, у нас у більшости стандартів, які предлагали ся, авадь хосновали ся у Подкарпатьови, то то буде укаучый варіант. Айно, значить, то буде кунь. На такый стандарт приставали і Ігор Керча, і многі другі, і на кілько я тямлю, та в журналі «Отцюзнина», котрый быв обновленый два рокы теперь, тоже бере ся ипен сись варіант. Ну, і я вижу, гибы хосен у хосновані такого тоже. Далі вже Окрем того, повне У, я так може іщы доповім і так спостережу, окрем того, но, У є знане в іншых славянськых языках, в кирилиці іншых славянськых языків, а тото У з двома крапками, ци може з дашком, з дачом горі, могло бы быти сам графічно уж проблемом, гей? Но, айно, і се є такый третій варіант, я до нього поступно хочу перейти. Ото проба гибы выгадати собі нову букву, котра бы заміщала всі туті три звукы. І У, і Ю, і І. Значить, така буква універсал, котра сама по собі звука не має, а вы там будете читати тот звук, котрый вам у тому слові штимує по вашому діалекту. Так? Значить, запис єден, але так як дахто бесідує, залежно од реґіону, буде уж іншый. Запис має быти єден. Так, так, така задумка є. І ту задумку придумав не я, ту задумку первым придумав Панькевич, і оно у нас так сохтовало ся писати ще в 30-х роках за Чехословакії. Ну, ож то быв ходовый варіант, котрый хосновав ся там в ґазетах, в другых выданнях. І там писало ся просто О з дашком. Айбо О з дашком. Айно, айбо принцип быв тот самый, ож має быти буква, яка свого звука не має, но має заміщати каждый з тых трьох. Но уже на нынька тот приступ не є практичным, хоть направду я дотепер так пишу, но хотів бым уповісти, чого тот принцип є, може, даже провальным в дачому. Никайте, я творю немало якогось контента не лиш звуком і відеом, так, но я ще много дачого пишу. Наприклад, сей стандарт я собі взяв быв і про інтерфейсу. То такый мій невеликый проєкт, націленый якраз на технології, інтернет і таке далі. А я там пишу якраз... Рекомендуєме зайти. Як можеш повісти назву сайту, то уж будеме рекламовати. Кідь просто дате до Гугла інтерфейса, та найдете го нараз. Не є другых сайтів, котрі бы ся так кликали, я провіряв. Окей. Ну. А што м хотів повісти? Ну, чом такый запис не дуже є практичный? Правда в тому, што каждый челядник в основному є, добрі ся знає в основному лише із своїм діалектом. У нас туйкы мы не маєме даякого системного, інституціалного научованя языка. Так, значить, по-русинськы говорити учиш ся дома, од родины, а писати не учиш ся нигде, бо ходиш там до української школы, так само, як у вас в більшости люди ходять, наприклад, в польську школу. Немного є такого, бо діти вчили ся писати по-лемківськы у школі. Ото не є у вас часто, я ту лем тілько може сконстатую, же то окрем того, же кед буде даякє рішеня писати так, ци сяк, ци інакше, то іще тото треба ввести до житя, треба тото навчити, передати другым і обяснити, чом так єст, бо часом не вшытко, што собі, заложме, лінґвіст ци другы лексикоґрафы выдумают, може быти так добрі зрозуміле для нормалного, обычного хоснователя. Так, так. І якраз туй хочу навести приклад. Ож я пристав на таку ідею хоснованя такої універсалної буквы. У мому трафунку то така у із стрішков, котра за задумков мала читати ся подле діалекта. Ци у, ци ю, ци і. І мені з тым легко, бо у мене на тій позиції є окремый звук ю. І я його роздільно чую од у, авадь од і, я тото знав, де мав написати. І я натворив много контента, де хосновала ся тота буква, і уже далі пак я зачав видіти, а як оно ся прививат направду людям. Я вижу, ож подаякі люди, котрі взяли од мене, мож так казати, то, ну, не лише од мене, то насправді я давно май выникав, была така ґрупа на Фейсбукови, кликала ся «По-нашому», і там єден доста розумный, вошколованый челядник таку ідею, в принципі, подавав, я її просто адаптовав на своє письмо. Ну, менше з тым, што м хотів повісти, ож я вижу, як зачали писати люди, які пробовали хосновати ту букву, но при тым якыйсь молодый чоловік, котрый із укавчого діалекта, котрый звука ю не має, та він писав ту букву там, де я кажу ю, а далі він писав ту букву і в другых містах, де вона не штимує. Розумієш? Ясне, значить, же ту, бо то при тым, при введеню такой буквы, но, мусіло бы быти таке знаня, одкале она йде, же она йде од етимолоґічного о, правда? Котре даяк днес має іншу форму. А ту ми ся здає, же то єст тот проблем, вас може меншый, понеже іщы донедавна вас російскый язык быв вченый в школі, зато быв даякый язык, до котрого мож было зрівнати, а там тото етимолоґічне о ся іщы лишыло. В нас уж російского языка не є добрых, думам, може і з 30 років, і проблемы маме подібны, так же аж і тяжко людям писати кирилицю, то уж так лем на ранті повім. Но але звідам іщы ту практику. Як раз тыжден тому єм бесідовав о тым, што ся діяло в Пряшові на конференциі, і там якраз было вело звідань о практику. Як в практиці тота твоя буква ся зачала хосновати? Ци там, як може, яку небезпеку введеня новой буквы видиш, або даякі плюсы того? Ну, мені ся видить, ож я на туту звіданку вже гибы одповів. Уже на днеська я рахую, ож туту букву не треба брати в широкоє хоснованя, бо нам хыбить якась інституціална поддержка, убы масово людей навчити тому. А значить, они не будуть знати тото хосновати, бо я вижу, ож ты добрый приклад навів, Демку, ож мож то провіряти якымось другым языком. Мож то провіряти, ож, наприклад, де по-українськы пише ся кінь, так, а ты кажеш дома кунь, та там треба писати ту букву. Айбо біда, ож се ще треба знати. Такоє простоє на первый позір, такоє простоє правило, треба, обы было десь явно обозначено, обы челядника научити, як то провіряти. А в нас не є інституції, де мы можеме такоє правило ширити. А значить, така окрема буква може трафом зробити нам більше проблем, як мати выгоды. І я бы тото уповів так. Ож, направду, май перспективно, а тым більше в таку еру діджиталізації, было бы хосновати у як домінантный варіант про подкарпатськый стандарт, а такі якісь окремі буквы на умляут, наприклад, лишити про тексты май художні. Наприклад, кідь мені треба писати якыйсь художній текст, де у мене буде діалог поміж двома людьми. Там уж мож водити таке, уж де і як зазначити. То мож хосновати ще й на благо, бо мож у діалогови писати двох окремых людей двома иншакыми діалектами. Ото ще їх мож позначити геоґрафічно, їх мож позначити, тот пришов одталь, а тот пришов одталь. То ясне. То уж барже тот літературный аспект, може так позаграматичный, але я ту як примір дам хыба тот выхід, што єсь повів, жебы лишити там букву У, понеже то та найновша кодифікація русинського языка на мадярах, яка святочно была проведена тамтого рока, она зберігат лем У. Так, може, то єст тот сам примір, котрый ясне, же бы мож было застосовати. Добрі, Михалю, ту так уж тепер, думам, знаме повноту не лем того, же од О на Лемковині пішло до І, у вас пішло то даяк иншак, але подібна тема, подібна алтернація проходила в давным Є, котре днес можеме видіти як Е, котре тіж ішло до І. Я уж тото повів два тыжні тому, коли зме ся чули, же то не єст так просто, же в лемківскым стандарді русинського языка всяды, де было давне О, маме І, ци давне Є, маме тіж І, понеже третя особа минулого часу, маме люг, спостерюг, вюз і так далей, і так далей. Там тіж маме іщы, там николи не перешло до, так, напримір, в українськым втік, тот приміры, тот приміры. Там маме У, але іщы нашов єм приміры в топонімах, бо думам, же іщы кед встигнеме, до тых топонімів вернеме, в топонімах так назвы як Ясюнка на Лемковині, Камюнка на Пряшівскій Руси. Там тіж тото давне Є, котре переходило до І, не перешло той цілой дорогы, лем лишило ся на У. Думам, же маме тепер хыба ясно, о што іде, зато перешов бым, уж ани не буду пущав музикы, понеже все не будеме встигати з часом. Зато вернув бым, Михалю, до той Дубровы, на котрій зме скінчили два тыжні тому. Но. Я уж може і нашов, одкале ся взяло тото, же по українськы єст Діброва. То значить, Дуброва іде напевно од дуба в більшости славянськых языків. Тото в польскым іщы давне ą, тото носове ą. В польскым, ага, і все забывам, в польскым і в кашубскым, понеже то тіж язык, зато мушу собі сам памятати. Але мам ту иншый аспект, зато, же так до головы мі одраз пришов верш Івана Русенка, нашого великого учителя, котрый зачинат: Каменисты путы і потокы рвучы, березовы дебрі і лісы дремучы. Найправдоподібнійше, тото дебрі, значить, то та яма, тот ярок помедже двома острыма горами ту быв хоснуваный. И можливе, же в україньскым языку тота діброва, котра асоціює ся з нашым русиньскым дубравом, могла быти такым злучыньом помедже дубом а помедже дебрами, значить, тыма ярками, в котрых потічкы собі течуть. И так, бо з том дубровом, бо з дубом и з тым давным ą, праславяньскым ą, мате тіж вельо топонімів, певно, на Підкарпатю, бо ми ся лем припоминат зараз Дубиноє, и то єст у вас, так? Добрі. Памятам. Дубне єст в нас. Напевно, то такый топонім, котрый іде од дуба. Ци тямиш іщи даякы? Маєме. Но, маєме село Дубриничі, маєме Дубровку, ачей дві, маєме Дубрівку, якраз Дубрівка у мому районі, и туй маєме якраз тот звук ю, як другу голосну, Дубрівка. А, но и ту може іти од дебрів, так што ту неконечні мусить іти од дуба, а може іти од дебрів, значить, од того яру, од того ярку, котрый собі тече. Бо я тіж уж мусив найти, то не дав бым собі того, жебы ми втекло, жебы то ту поучити, то дебры и дуброву. В більшости языків, славяньскых языків, то єст домброва, дуброва, дубрава, там тіж находиме ріжны такы рефлексы, котры суть подібны зрештом до тых примірів, напримір, такых сел, як Луг в нас на Лемковині, ци вшытко, што має корін луг и луж. То тілько, бо мя просили о тото, жебым докінчив тоту тему з нашого попереднього програму. Але я бым іщы так на сам конец вернув до нашой алтернациі выміны о до і и до вашого запису, запису того. На днес, што бы міг як практик повісти, в котру сторону треба іти у, и з поясніньом, и в якый спосіб давати тоты поясніня, што там можна бы было зробити так, жебы тото у в тій алтернациі было приняте або широко приняте. Но, туй не є ліпшого метода, як просто творити даяку роботу з тым варіантом и просто указовати людям на прямому прикладови, ож так оно фунґує и так буде легше, бо я уже мав декілько років практикы другої алтернативної з тов хитров буквов, так, и я вижу, што оно не фунґує, бо людям, котрі того звука ю в свому діалектови не мають, тяжко ся до того учити. Та направду не вижу практичної выгоды з тым, обы тых другых людей учити хосновати туту букву, аж мы не маєме на тото практичного ресурса. Так, мы не маєме інституції русинської школы, де тото мож розказовати, а даже кобы сьме мали, ото и так бы было, ну, таков серйознов комплікаційов. Я думав, мы маєме на што тратити свій час и попри то. Та казав бы, мож на нынька май перспективным про Подкарпатя быв бы варіант якраз з у, сугубо споза того, ож він уже є хоснованым много де и просто буде легшым. Но, файно, барз файно. Дякую ти, Михалю, за то, же іщы раз повім, же мы, як практикы языка, не все зме слуханы через тых наймудрійшых на світі лінґвістів, лексикоґрафів и так дальше. А часом бы вартало пізріти на тых практиків, нас, малючкых, котры тым языком ся послугуют на штоден. Так и пришов нас час, Михалю, дякую ти сердечно за стрічу. Надію ся, же уж онедовга будеме ся чути зас. Йой, то утікло дуже шиковно, а дуже вам дякую за ваш час, каждому, хто слухав, а будьте здорові. Тримайте ся. Доброї ночы, доброго вечера. Слововиця. Програм о словах нашых и не нашых. Для пяных словами и слів жаждаючых. О языку и на языках. Слововиця.